Merhaba arkadaşlar. Profilo çamaşır makinesinin amatör tamirini yapacağız. Onun için internetten aldım amatör tamir takımını, kitini. İlk önce şu gönderdikleri petlere bu sıvıyı, bu yağı ilk önce iyice sürüp şu bölgelere yapıştırmamız gerekiyormuş. Bu işlemi ben yapacağım ama ilk önce süspansiyonu sökmek istiyorum. Bunları sonra yapacağız. Şimdi amatörü söküyoruz. Şurada sekman şeklinde bir amatör vidası var. İstediğiniz şeyle sökebilirsiniz. 13 anahtar uyuyor. Bizim Profilo çamaşır makinemiz. Şeyi söküyoruz. Şu şekilde bir vida çıkıyor. Bunu kenara koyuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bozuk amatör şu şekilde boş bir şekilde serbest bir şekilde oynuyorsa bu patlak bir amatördür. Bunun için şu kenarlarda tırnaklar oluyor. O tırnakları sökeceğiz. Sadece bir tarafında tırnak var. Bunu sökeceğiz. Bunu çıkaracağız. Yeni amatörde bunun içine takacağız. Çıkarıyoruz tırnağı. İşte gördüğünüz şu pet ne hale gelmiş. Mahvolmuş malzemeler. Şimdi temizlemiş gibi yapıyoruz. Temizleyemesek de. Şimdi şu şeyi amatör kitimizi alıyoruz. Biraz daha yağlayalım. Bunu buraya takacağız. Evet. Zaten gördüğünüz gibi zor inip çıkıyor. Onun hizasına gelecek kadar ayarlayalım. Şunun tırnağını da içeri doğru bükelim ki çıkmasın. Evet. Vidamızı nereye koyduk? Vidamız da burada. Çekelim. Çok az. Bunu sıkacağım.
buranın da vidasını sökeceğiz. Lokma takımıyla sökerseniz daha rahat sökersiniz ama bende yok. Kaç numaraydı? 13 numara bu makinenin vidalarına uyuyor. Biz şimdi sökelim, sonra devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arkadaş da bozulmuş. Onun için şu arkadaki bir tırnak var, göremiyorum ama rastgele yapacağız artık dibinde. Öbürünü yaptık. Evet. Bu da mahvolmuş gördüğünüz gibi. Bir şeyler var mı diye. Şu şeyleri bir yoklayalım. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Şöyle alalım yağımızı. İlk önce sürelim. Şu pislikleri almasak iyi olur da. Öbür keçe parçalanmış. Her yerde şeyi var. Parçası var. Şuna takıyoruz. Diğerini de yapalım. Biraz pis iş gibi görünüyor ama usta arkadaşlar 170 lira isteyince buna değiyor. Şu anda ben bunu 45 lira kargo dahil yaptım. Aldım internetten. Daha ucuzlarını da sonradan buldum ama iş işten geçti tabi. Aynı malzeme sonuçta. Önemli olan yapabilecek gibi hissediyorsanız kendinizi, güveniyorsanız kendinize yaparsınız. Elimde kalacak bir şey yok sonuçta. Evet. Şimdi şunu iyice sıkıştırıyoruz, şu petleri, keçeleri. Ondan sonra şuraya geçirmeye çalışıyoruz. Tabii bura biraz zor oluyor ama oluyor sonuçta. Petler çıkıyor arkadaşlar. Buna dikkat. Yine yağlayalım. Biraz güç gerektiriyor bu. İleri doğru süspansiyon amortisör olduğu için zor giriyor ki hareketi zorlaşsın. Uğraşırken yağ bitiyor tabi. Bu da balık gibiymiş ya.
taraftaki giriyor da bu taraftaki biraz zor. İlk önce orayı sokmaya çalışayım. Zor da olsa taktık. Şuradaki tırnağı da içine ittiriyoruz. Çıkmasın. Zaten zor söktük, çıkacak gibi değil. Şöyle çekiyoruz. Yerine tutturuyoruz. Yerine girdi. Bunu sıktırdıktan sonra amatörümüz süspansiyonunu tamam. Arkadaşlar bunu da sıktık iyice. Şöyle çekelim şu tarafı. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Şimdi amatör kitimizi taktık. İşlem tamam arkadaşlar. 170 lira yerine 45 lira dedik. Biraz yorulduk. Hepsi bu kadar. Şimdi toparlayacağız. Deneyeceğiz makinamızı. Herkese teşekkür ederiz.